MCA wa ward ya Kithi uria kinya nowe mutongeria wa baria akai ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru Mwenda Ithili noritie atongeria baaja Meru gutigana na mirengo yao ya gisiasa na kugia urumwe. Ithili augite urumwe bubu nibu bwa bata kiri kurimiria mwingi. Undi augite wagi bwa witi na mbere aja Meru bwijanitie na kwaga ngwataniro gatigati ga atongeria, agitariria ntere ta Nyanza na Western ni ciumbite kugunika bukatha kumania na atongeria ba guntu guku kwithirwa bagwatanirite. Mutugi Kare gatumenyithie nkuruki. MCA wa Kithi Mwenda Ithiri na nowe mutongeria wa baria akai kiri mbunge ya Meru naciumiritie kuuga kaingi siasene Meru itaga igaukene, nandi akiuga atongeria noka bakenda mugongo jwa Meru betikirie kugwatanira bethire bari na kaju kamwe, itikumakana ni murengone juku bakethira bari, kethira ni one term ka two term kenda na aria bagieta, bethire bari na kaju kari na igweta. Whether i two term kana i one term, tubwite kwithira tugwatene. Nontu naara twaita, tukauga i two term, tugwatene, tukeewa heshima. Tukauga i one term, tugwatene, thirikari iria yafomwa, ithe ingi yafomwa, tukethira twina heshima kuo. MCA Ithiri netite na mbere kuuga Meru yagite mirandi ya witi na mbere ni wagu bwa ngwataniro, akieja na ngerekano na uria Nyanza na Western bagunikite kuma kiri thirikari cionthe ni untu buria bethagira bagwatanirite. Akiuga nandi thaa iji Rais Ruto noka akugambia ikamba batonya thirikarine kumania na ngwataniro yao, na akiuga kumania na kugambua kuu no mirandi ya witi na mbere ithere ikiuma. Kinya thaa ii bontu bakwa factor cases cia 2027. Bakaringa kifua, bakauga buria bakwenda, na bakathikirwa. Akauga atitikiri Ukambani bari opposition ringi. Mini Ukambani thaa ii ni opposition bari. Lakini na wita kibo, nontu antu baria ba Ukambani bagwatene under kiongozi wao Kalonzo Musyoka. Kingi MCA Ithiri ariuga Meru uti kiegunikite nakio kuma kiri thirikari ya Rais Ruto, na akiuga nandi gokinya kagita ka Meru kumakia bakoma thirikarine, bone kethira iu nio mugambo juria Rais Ruto akethira akierewa. Na twatishia, tukauma thirikarine, tujoin bangi uform thirikari ingi. So, na tukaamua, na tugeeta naa tukwenda. Muthiene Ithiri nooritie abunge gwita kiri Rais Ruto imwe kwa imwe, na bakamukira bethire bakimuuria ni ri akeeja Meru kujuria mawirane jaria ekire akari. Kenya wa butauria President Ruto ri, kage obubuthiria barabara ya bupromise riri, utamuuria. Na nje inya bubu ina political career. Uti MP atikwenda kwa re-elected. Uti kiongozi Meru atikwenda kwa re-elected. Utaa bold enough bukoria president iri maendeleo yenu yakeya, iri akeya ku launch project cienu, na nje finance yake itite kuthira. Nkiripotera ndeto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.